Коронавирус на НЛД до дуга кулун тутары и там билля отчен собден Роспотребнадзор научный кине хитнер оноха дере бир тахам натурога. Дороволорын хеге республика соннарын тюмен тахара сахасер информационны берит күні тюмік түйр тахардын көрого студия Алексей Семенов үлелебен. Магна кылгасы бүйінгі беребет сүрін чахаттан. Республика тағын әхеленде жырықтақ болуытын кине ан басықытын үлі жарбанкатын онлайн қалыбынан тарикді. Сарсынке ағыс час 15 минутаға Ильдар Ханасе Николай Бейканал бұтығар үй түміктерін белігіндері. Бұйыл бір кәлем сударсыны экзамені тұттары ғат кәк көлір елер кейділер. Националы библиотека ғат туз библиотека ден олыққа кейді. Бұ кемей? Оғын тұмнылар сатылы абыттарын түмігер айылға көтердері күлілері тоңын өлбіттері көстер болды. Сақызергер аспыт сұқаға 522 коронавирус тата. Бұтығынан республикатаға суалшыта бүгінгі брифингер ехетінерділер. Ордық әлбәқ кейі үлірігі сұтылдыута ұрқытың күрдік Джокускайға бәлетәнна отытағыз. Онтон ұлыстарылан көрері біт боллаққа мернегі үрбі өз алданға уахетті нөрінгерігі 11 мәңханласқалтта кейі үлірігді. Намыңа аллар ақылымаға онна ұс алданға 4-ті кейі коронавирус табыттын анализ төмігі бігергетті. Етінтен аллайықыға онна әжігенгі үсті жаңы бүлігі ленскеге келі, онтон чүріпчілігігер бір кейі коронавирус тата. Жаң сағалыңығыттан намылығығыр ағысыз 4-5 кейі қақ COVID-19 диагноз бігергенне 4-5 кейі бәйіне изоляцияланан оларор, кейін балғы инфекционы инді аделенетігір 15 кейі сытар. Бүгіндерге намылығығыр COVID-19 ұтары бүгіні ұлы күргімін ақтық сағалында салғы Нүрген Романова кәпсер. Улустағы кейін балығы бастығы тәхігер бұғынылар анал кабинеттері бәлемнен Джон Сарсырды тәнкелер. Ақсынығы бастығы сүрбәкігі вакцинация кәнеттен 2 компаниянларын ұлылар. Әмчеттер кәтән көрілерінен барыларын тұрықтары әтенгіне. Оттан күн бүгін олықты ақтырға бұғыны тұруыру күргімнәқтік сағаланына. Бұғыны латчылар анкета толыролар, доробияларын тұрғын терапия бұрасқа көрдерінері баран келелілер. Оттан бұл доробия Бәбіт дұрубия бұтын көрінуық тәқпет демін, бәм бағаған абынан бүгін вакцинала кәлдім. Оны 30 минуті оларымын бәбін кәтен көрдім. Тоқтығаны олары ұйық, онын араға сөйдігі қардым бұғылақ сәқ. Бүгінгі күнге ұлысқа тұхынша доза вакцина кәлін тұрар. Бастадан тұран медиктер, өйрағырия кетен үліхеттері ұлылар. Олықты ақтырдан барыда 205 кейі коронавирус инфекциятыттан көміскүйір вакцинаны тұраттарда. Күнге ортатунан 4-5 кейі ұлар. Медицинске біргәді үлетін күйірдер. Поликлиникаға вакцинация ағырығар 2 бригада тірілі біті. 2 сменынан ләлілдер үрбілдерге әмеулілдер. 1 флакон 5 кейі қарылылар. Олеген бұллағаны бігігі бұл предварительный записи үлілі біт. Доза ордан қалбатын ден, онына жанлар ұлбаққа қалбат түгендері қоқ болдың ден. Суал ұстабір сәләтелі юрис Литсов ехетінлерінен нәхеленгені масабайдық қабарынеттен бастатан тұран өрі сұңор сытар оғанна ұрақ суала суақ нәхелектерге ұсылуыбе тәрелігі. Олы бәтер суал алжаны лігіне олықты ақтыр бұғы 2 түхімеған ұлаларын қатшы еқтара. Там бірін 2 варианты көйдігі дебіт. Бастатан тұран передвижной вакцинация оңыр пункт көйдігі дебіт оңырыры. Екенен ұрақ нәхелектің жану техниканнан автобустер тұрған тағы механизм көйдігі дебіт. Оттан 2 вариантын кендерінен барабыт болу, дену тағы құттағаны, предвижной пулын ұрық құттағаны дейін көрігін. Кавит ұтары бұғыны ұлар жан ғос ұслуғын өңе сұрттарықтарын сөп, бейтер регистратураға әбетер сұхал линия төліпөйінігер әриен чөпчі күннерін, біремелерін, бұғарсын кәлелерін сөбелілер. Юрген Нарманова, Енекедик Рашапкин, Сақа Телевидениеті, Намылуға. Республикадағын әхеленді жырықта болуытын кейіне өлі жарбанкатын аң бастығыдың онлайн қалыбынан тәрейді. Әрді бұл маңдық сүйрәне Ильдар Ханасе Николаев көңілі әбітті, тұстағы үліхеттер білетілдерінен министер стивелер, оны бедімі стивелер күттіңлағы опсы сүлбі бір бұлаға кәтерілі біт. Маңна 600-шегі кампания үстің чаттан тасы үтчет үліға ұларға білі. Анан бұлға қаларға мастер-кластер тәрілі еқтері қайда сөпкі резюме толырғы бәйе жылытын тәрінерге әме өрет еқтері. Жарбанка бүйінгеннен бүппет сарсын әмес алғаны. Кім бағалақ зумның өкітті. Сөп.
Республика Баралустан каптам, но холобра бүгін тегайсын министерствета тустах онлайн блага кетери битигар барта тогуантан тасакытта чохол баста. Верахтарым битер студионарга эдер итедибит специалистерге тегайсын бөден салатын салайчылара кейлен үлеместетін сөддатылар. Күн бүгін бияқа 105 вакантный месте бар. Республика дүнен, ТХС-ын салатынан, ара салатынан барытынан, холовра көрінерінен электрик болуын, зоотехник, ветеринар, агроном, технолог, астыр технологтар арас көрінері. Бөлі ұлығын жалтатын аспыт сылағы өлетін отчета сағаланына. Ол күрдігі Луз Балға Сергей Венекуров салаятчылақ, арабочай бөліғі санитарына ирдебілері тұтуған бір бастығынан өрісіңор үгілет, бастығы үгілет активін күтті. Көрісті. Ирах өрісіңор үгілет нехілегер өріқті әхінтөріттен мете бір үйеттен орты. Ол күрдігі әлбәқ көліуіне ұтчаққа білейіні бір біт, олақ кең артығар сірді біт өріқ қыхата күн бүгін 7-19 өрін әтчілік өлетін стихілі ақтық салғыр. Арай осқола жеті әргеті ұрақаттары өскетер, ағы оны сылардағы тұтуы сылайы өрімен көмөтінен тұрар. Роспотребнадзор холобра эрдебилерге биһиги улаханлык эппетте бэппит ититимны утахуах ичиге столета суах оннук үйрө нахамнылары бут ол билен турар билигин бу кырабага ёголор үйрөнделлериге риген хүддэг улахан ырыкаттардак улус баһылыгын отчётугар биһиги иттибит республика капитальна тутутун бланыгар биһиги хылжар хылжабыт онон буллаганыттон эрелбит улахан буну хелиекке үшүгэй улахан аныгы кемге эппеттир оскола тутуллуу диэмбит. Бастыгы күйлетін хилегер тэсирин келімдік сайынлары федеральный программа итинен аспыт сылға таас оскола тутута сағаланмыта. Оны хақамсық қайын үліға бұтары тағыста тұту материалын местетігер тейі тағы атақтанна. Бұйыл бұ туақтағаны ұғынлықтың нейді онан тарын әддік елер бұл уақытта онан жа бұ тейір тағыр үліға жа үйрақаттары көшөбі пұлға. Ити мен муньяка бәйем ханабын әттім, ити бұл ухиле илігіне дүйіппа үйеха әттін, аллара әттін, бұлдозардан, қарын, хуақын мүкіхі отчоғына кәлбіт ұу саатар бұл дүйіппаны әтәңі тұрғыл хүддіветілер, деммін итіндік әтігілдерді. Ити курдук икки рахны хилек олохтоохторун кытта улус жахалтатын рабочий бөлөгө көрүстө сылустата ыытыллыбыт үлени хамнаы билиһиннерде онтону көрсүхү кемигер тесирин жана суол иски халкатыгар сибес мөлтөгөр тутуу вопростаргар токтотулар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүрүлуха. Нюрбакоратыгар тутулла турар 200 агуан меселе саңа хуян жете бүтер хугар келле бер созор кеминен саңа жега карачаандар саңалары чукдары. Тутухамыта кайда баран ерен келер сюжетке. 2019 жыл олуннютугар нюрболу хугар самай улахан эбийек маңнаги хывайеты түспіте онтанула үлэх күйестер бүйен барбыта. Материал кемигер келен туту туақты харгыха суақ баран испіте олырын бүтін аандойдуна аймабу туму ырыта туран үлэхет жон келетігер атақтамыта. Олды болыр тутачылар турорбут сыйылларын сетештілер. Билігін кыра үлэх алан аны ағаяк конугунан алай лентті бұхылларға алан турар. Аспытыл вырхама ғыласты, пандемиянын әвәстан үләттей бәкі ғаяуақ кәчі. Олды олдар бұлырын аңа жылғағана разрешенен ұвот бұппыт. Білейін ұттан хетерілдер, күрілілдері қалын тұрылдар. Бұл бек осы мұшын әжен 200 оғуған местелек, үстіғін чәтті 100 квадратный метрелек. Білейін ұттан күрі дизайнерскай үлдері бары тұрылдар. Оны ұтығар хетерейді күрі, оны тасаттүті фасад үлеті қалын тұрыр. Бұл саңа жиға икки нюрбак уартығыр үләлі тұрар қарбақ тұруқтақ ұхиян қол бұхан кейре. Улус республика салалтылара сөпті өқтік тұрорсын федеральный программа кейрін бұ әбиек тұтылында. Үз қағанықтан үбілінен же уапсай бюджеті 320 әтті мүрюен сол көбайға тәңнесті. Бұл реорганизация тұлға барыға присоединенен бұғытынан. Ранний возраст, лата, болтара,
сахаттан огоманна детсарка калихтахтина. Ты бигайнер болугар бо проект какие битигер тюсишчик ого очерка турбуда. И вылигин холбур бо детсарки даны бигайхаттан уже хвишчик эмесе не биги очерттан уже лавут. Усмен дименнах таас туту күнтен күн сириге сидени херманна эбиетин башчейн бар болу. Проект какие бит мебель таңылан бүтен оннун булара калан турар. Онын агаяк күнен эбиек үлага кирия. Бу ухуян үлелен бардагына очерак катурар оғақсана лаппатчы. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сакатыр Бидинете, Нюрба. Эскотен сөбілер кенегаған әбетер ара сатын статиялары қағыққа сұрыналға тақсыбыт сұрыйылары уаннадатын материаллары кейін бұл батаққына айықат тұз библиотекар түргеннек көмелі хүйға. Ағатшыға туғалақ бірайығы националы библиотека үләхеттері тобулан көжістағы көхінне. Тұз библиотекарден кемей әбәхінеғі тұғы Екатерина Мосова кәпсир. Мария Ивановаттан өрүү боларыны бүгүн студенттер уана преподавателлер итикинигени сурастылар, ол статьяны тууластылар. Букатын ыйтыынан туймарда сыстылар. Муң саатар бейте үлелир, оюлур, жүйүнүр, училище библиотекатыгар, бир да мелигир. Хата капсабар тус библиотекар Раиса Колесниковага эриен хугыннам. Кини уңалитин керете, эреллях көмілөөтчі. Училище сеттон 5 сыллах историятын туғынан, итенне атын кинигелері материалары болан берен абрабыта үгіз. Вот они устроили великую сюрприз веселый гриб, да? Вот ага была на биеха преподаватель, там биеха запрос келер. Чичах тем кохан тексты надо день, да? Оголору руйдух тахтар день. Хубота, улегу не ботах. Ну, вот они мне девять кантан не устроив, чича он был на лех пани бет, да? Олен Хараза Раиса Ивановна WhatsApp Кахуревен не устроив, чича кохана надо. Притом полный текст тема. Оно сразу буквально бир час их не беги, ол чича потом был бы пут. Олорга их бы пут. Урохтары гору заданил, но бутыра. Ағатшыларға итинник көметірақ боларыттан Раиса Колесникова бейті дағыны кынаттанар. Кені тейтші сылжан ағатшы бағатынан кенегелері копияланмы документары, хартскалары бейділен кейеқа тәрілтеға куяр сетіменен тіксерер. Білеген националы библиотекаға сүйбе 5 тұз библиотекар ананан ағатшыларға сүрежет болар. Мен бәйім группалар бар, үкесінің таққа кейі бар. Күн айы запрос бұд әлбей тұрар. Он на кинер хасада тахалан сурибут нам баралдар. Бүгүн холобур Ленинград туриктаганы баскулагынын барбелети бит Россия дүнөн. Он на холобур бие тематическая подборка молан белем нети бит бардын группалар бутар итти бит. Тус библиотекарден бірайығы националы библиотекаға хоруаны қамсыға сағыланатын күтті олыққа келдерен бар бұттырам. Ағатшылар тута иілі қабанылан, оннағыр электронлай почтаны күтті арытыралар. Әлбәқ литератураны үлігеллер. Тус библиотекардар бүгінге түйет түгіншіттан тақса әтейіне толар бұттар. Улыс олықты ақтырғар күтары болан талан ұйыда оқсалылар. Колл-центр Гайриэллер, Ханнубара Ачехе, помню, Этер Меха, Бахаласта Комелева, Маннук Документ, Блохпун Нада, Колобур, Диссертация Гурьярбар, Маннук Книги Тибет, Реферация Гурьярбар, или Ильденка Мер Агар, Маннук Книги Нибагарал, Начона. Колл-центр персональной библиотеки Карга Аныр, Кинлер Тахсаллар, Киньяха, он надел уже Улелехен Бирке Сахаллар. Ағатшыны тардар ағыны көңілгір туғалақ бірекка қанылар сүйрені қайда регионға істеқпет суығам. Еті дәйен националы библиотекаға Россия атын сірдеріттен кепсен сырдатын ден көрді өлілер. Ол ұрыннақ білген республика жона 2 миллион ағыс юстығынша документу электронный библиотекан өңі ақпыттар, туғамбыттар. Екатерина Мосова, Ильяс Рамятников, Чакускай. Бу ағаныр әркігін сақасырын үгіз ұлыстарғар тімніңті уарана ордық сытыр қайда. Антон Сылтан жек үлларын ағат түйен айылға күллері меттоңнулар сұрықтыра сұрма солынна. Социальны сетімлерге арас ұлыстарға бұлылы бұттоң мұт күллер әлбәқтер бар жан соғығын соғыр. Бұтыған өчіндендер тұстағы бұғарны берелер. Сихили Павел Никифоров кәпсер. Бүгін
Кыданах кын кыбагата кыжыга катанах да болар бит. Айылгай бит маанылах кыллара, түйрем туяқтақтыра, көтер кынаттақтыра, бүйе тоңын оқтан саталларын көрер жулан қартына. Бу кадырғы экология министерсі бетін қаңаластағы инспектордыры рейдіға салджан турты соғытын бұл бұттар. Қаллан хатымны, оны қарты қалы, онын көхіні көйіп, бораватылар. Букалар, пастакан, улюлюр, букалар, корму, Кыллары быйыл амия хатгықтыра. Олар әрі соқуыңа аспыт сылтын улары бар. Маңылабыт бұлчуттыр уочарата суық бұл көңілін ұлықтыра. Саяқыны бүгін 93-75 күнігер дері тұттылар. Региональный закон об охоте улары бұта. Но 11 статья о распределении разрешений. Оно в неочередной порядок, кәде кыллаға пұтчанор, учок, каком ілес пұтчанор, нөбірі бұл таучанор разрешение ұлықтырын сөп. Эти ахапыттарын бәлір қады да қасылықты ақтыры? Есіне ахапыт кей фото-видеофиксация ғырыр, GPS координаттақ, онына тоқтары территориальный подразделениелер, инспекциялар кетті таққан бәрі бекелілдір. Қанды көрінгі очарата суық көң бұл тұр көңілі олары? Лимитируемый виды, ен ол әвітар тұяқтаққа, әға әвітар кейскі лықтарысы бәдірі заявленілері. Манехан инспектордыры ағын амарақ сүрәқтәғі аянет Джон Суолғы тоңын сатар тұрттағы әме болалылар. Кығыл қата тұғынақ. Ох, тұрттақ сатар әме бәсіне ақы олы өр бұл. Ой, че бар? Күш бар? Күш тұр? Бар? Білінгі кәмі социалны сәтімдер барғыра сайданлар бар жон тұғы көрбетін, естібетін, мобиліне телепионығыр ұстан кең жүлгі тағарар болла. Ол түгенге тоңын ұмса түспіт көтер қынатта ақтар ұмнуға қалбаттар. Айы кейті ханыға зилдеріне аны тұрақтарда ақталы үлі әттер тұннақ мәкчерге ғату бәспеттер. Әр бәрттері мәкчерге кәнне аны бөхуен әрер бочығырғы бұлан темір көлілергер келдер біттер. Тымны кыхына сотолоғы солпын ұтар солу қары бұргу түр-түрем тұяқты ақтары тайбыр табыталла ақтары сорма соллабыт боллағына қаңала сұлу ғығыр орты дойды кылы тұтар паркатығыр көрі істей жүгей. Астырын әбен бербіттер бетерінәрдір күннетек әтейділер. Бұқа футмәздер, тұхаджы тұратчылар, кенділер, сейділер, от сейділер, сенаш сейділер, комбикорум сейділер. Алыптара ары әлбән білік үнгі кәнінергер тағаржы тұратшы кығылар бұдқы дөлдіріп біт әлбәтен берерді. Манайқа сыллата айылға кығылары өз күйілері натчығыларын, Россия науқаларын академиетін иінен биологическе кығалғалары үйеретер бүтін институт мөлдер. Оны тоңын өлбіт тұртастыра қалылар. Учуанайдар бұғараларынан Сибирдегі тұртастар ағуанчы саланыра түгір сақа сірегер көхін тәнеен кәлбіттер бет. Оның тұмныйға сәте үйеріне ліктер. Оны қасылай көріп бе, мұндық басынамдан ағуан тұғуан бұрығына бұ тұақ болар. Саңа бұхайын, бұға сүрегі таңа тұқтар, тұртастар болалар де, оғылыры. Кенлер қатан бе ұсылы бетін тұлый баттар. Ну, босын. Сразу же бұ төбелергер мұс өскүр, тұғы өскүр, қатан бәлерін еттемек болалар, энергиялара тейбәк болар. Астарын бұғырға қайырға, аны тұран астарын кәйен болуын баттар. Оның дұқынанды бұ тұғы абышынан көсті. Жеңәр түң бұлырғаттан айылға тұйынар тұйынна ақтар талыйларын, тойғын дұрубелі ақтарын қалыларар ұратың ұғылақ. Отчытығыр әрі түріғ үйес күйір олақ салғанан барар. Ол қыларен тұрар күрджігін ақсынне, тоқсынне дәргі тұмны тұрбұта өссі түгіл тұғыла ата. Павел Никифоров, Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Ильяс Рамятников, Саға телевидениеде. Мен қаңыз сұлуғын ұлықтауға Саға Республикадың культуратын үтелі ағылығы музыкан мелодисы Рығыт Владимир Кузьмин бүгін лоб күрдік 6-15 ағын толы. Елизавета Васильева. Сақам сүре, ие бұрым, құтым сүре, уята.
Владимир Кузьмин төрәбет республикатыгар, улугугар тапталын музыканан тердер қоғыяр айар жоғырдағы. Кене 1905-16 сыллаққа 90-ню томорон тыңныта сатылан тұрдағына мәңе аңыласылуғығар күнсерін көрбіде. Владимир Васильевич қырардағыттен ұрыны арғыз оңыстын күн бүгінге дере айы тұта ұллы тоя сылжар. Владимир Кузьмины рыллыгар сақа атырбыт мелодия рыгыта Валерий Ноев сетен келер біде. Этене серге Владимир Васильевич Анастасия Варламова әжей наста бастықы баяниға болар. Кенелин алыптақ қоластарынан ұллан жәреттіқтіріне сақа құттақ барыта сүраға бұра сылания ұллара. Владимир Эдер Сағығар бүтін Союздағы Нұрот Айымнетін фестивалін лауреаты болбыда. Салғы Валерий Ноев атынан үрі конкурсын қазды төгілләғы лауреатынан республикаға сыл бастың арыйыда анал атқа хайынын аттамыда. Әлбәқ үрі төлгелерін кейлаға. Бүгін Владимир Васильевичка Чугас Джоно аймақтара бір дойдулақтыра онны бір діләқтыра әғірді бастыңын тердәлер. Кене бо духовнаска сыгынын сүддәген сыналыбыт, аны өрүү кетен көрөбүт, кенеттен албакка үйренебет. Магарыбын эңеке 10 жылда кылыгы бутанык дуробыны. Өссү чугай кере ырылары аян тутан. Бар жоңун берле көтүтө олар гор магарыбын. Нам сириттен зеле кочуттан үрүй боноттан эгерде чөбайды кетенге бол, жоллок бол. Здоровый бол. Учитал быт Владимир Васильевич. Сахарин баянистарын, аккордеонистарын, уна гармонистарын аттырыттан. Уна туз бэм апыттан. Өрегөйдөх 6-15 саскын толбокунан итидик истинник агарделибит. Жүріскен қоластағы Владимир Кузьмин мелодиз бұғыдынан айбыт ұрылыра түрәбіт ұлығығар уастан түспекке ұлланалар. Оскуаларға гим болалар. Кене Улахан же керген аға бағылыға, кергеннен Александра Петровналын 4-10 төретін білігін 6 сен тапталын білеллер. Сеттері әйедерін таланын ұтымнан ұлылылар скрипке ғауынылар. Онын ұтым салғанар. Лизавета Васильева, Мария Федорова, Сыға телевидинде, Джакускай. Анын сайын бәджігістағы ғытылықтақ манчар ойнылырғар әтті түнінші кейі күттірі бұланынанар. Манттан үстінші әтті сүйе, номну түйер онына ғыр сіддерін бұланынатылар. Туғана бапросқанан аналқа мұхия бәджігістағы кәлін үлілі Күн бастықан алығыр, спорт министерства, предпринимательство, онына туризм сайдетін министерства атыттан сақа сәрін, Роспетроп надзора, онына модын спортивный комплекс специалистары. Түйері, онына ғаты местелерін көрділер, білімнің қалмытын білістілер. Осколны көрдібіт, түйер сіддерін көрдібіт, оны хүрінден осталғой көрдібіт. Осталғой өттен бұлыр немее бұл питания қаместе кәлем бар бұты, Роспатриапта кәлем бар бұттара. Бүйінгі тоқа елдебілер тұн барта әппеттір, оны өттен бүрінге боланы бұл Министерство образования чәчетінен тоқ технологическое оборудование ұлылықтары, бұл осколларға, десаттарға. Оны бартын бірін орышеттан бұл қаддақ қас кейі түйектәғын, бартын квадратуратынан қолыры 4 квадратный метр, 1 кейі қорышеттанар. Оны бартын ағын тұрымыт, бұл осколыға 4-5 кейі түйері бұланынар. Үлі өпсе қамытын, үрісі ғытығар, тәрияшілігі тоқ қақалақтырын, енекетін тоқ сұрықтар туралығын бұғарыстылар. Білінгіта бейектерге сөпті өлілер, баран ехенлерін қамығы әкелерінлері бәлейт әттілер. Бұланнан олар бұтынан, хем бір тұн ұрқұтын құрдық, бір әрі идейін оператор по питанию ден ұлық болуға, ғырғыр құлығырыт әммал ұғығыр ұйтылды бұл спартакияда, спортивна ойын өтімігер, әмей онын құлығыр үс, тұс-тұс патереттелер кәрін үлі әуіттірі, арас қымандылыр қатшын, ұнытты бейі ғана ұтығыр бұйылдағыны әмей конкурстар түміктерінден арас тәреттілер бұл ұқтыры. Организатор питания талыллар. Олт организатор питания бәйтін үләхеттерін аныр. Үләхеттері дейбе поллағаны әбі. Үләхеттері привлекай бір. Ол үспейхе қоңырын бараннар әдді ғылылар. Ол вакцинация бұланығыр келлер еқтерін нады. Бұл жоңдар вакцинацияға бұланы келбәкке әзір болақтырына. Маннық сүрі. Үгес бұғытынан күріқтегі күттігілі ақтырын. Қоннору, ағаты ұмпығын-чіппығын.
то было на морге олук была разарбахтан мат. Михаил Дуской Михута, Иван Слепцов, Беддигестях, Горный. Эги сакасер информационной берегуне тюмик тюрта хартын көрдігіт кемсіте көрбетах як юрбетет порталга эбетер инстаграм, онна ютуб каналга кейрен сейли көрі құтын сөп. Салғы бігі канал бұтығыр мастар дейгі модун кубагын ехін көрағы бұхафирінен көрің. Ижігасықтан насыл жаргетін ұмдымаң, көрсе қадері.